Oh, La, vitsi. lasin kyllä. Käsikkaka. Toin 200. Nää otsi ylevä on Chinook. Otsi meidän ees, näet vä? Ei, mä vedän ne. Toin 200 lasen. Siihen ylös, mä tuusin ylös. Se siihen relvaka. Pihtäs. Lase tätä. Me päämme mauntamu kohan kyttystä ja... Kuule, keikki ikka välillä tulistab nyt siin. Ma ei tea... Jaa, tää maandub see pihta. Või lase kukuu palle lause. Jaa, kõik. Jaa, lasi lendas õhku. Okei, okay, kuule, kas sina... Ootan ligidama, siis hakkan tulistama. Ootan 400. Mine. Get wrecked, son. Kulaga ma proovin täitma. Ja siis see seda raiks. Jaa. Saab veel ühe. Ei otse pihta! Tšau sulle, Raibe! Nii palju siis sellest. Kuule, sina seda pea. Ma just tahan. See lipu kukub ka nüüd. Maad.